Uttore Wáfe Fara hoódde, híyanor maze zibá Mog bagir de asé tana cuk, héçe zin Mog bagi ókkol thalai roiyé, héçe militari de asé ebbare thíkiyóre háwai hámela bumbari ókkol goijjé en hoór. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kolonaim Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot raikké buli ore. Yián to ekkán screenshot mari ore diyé diya uggwá hóboror, Facebookor page-or hóbor. Facebookor page-or hóbor, ibár nam óiye de Rohingya Desh TV News. Yar age no dekí page ibá. Baral ibáttu leké de, Maundor, Arakanor Maundor uttore Wáfe hoóde ekkán fara buli, zeçé tana cuk Mog bagi ókkol thalai roiyé, buijjó né? Mog bagi ókkol thalai roiyé de, mani héçe de asé militariye aijja 16 tarík Me mac 2025-or din háwai hámela goijjé en hoór. Maundor uttore Wáfe Fara hoódde, híyanor maze zibá Mog bagir de asé tana cuk, héçe zin Mog bagi ókkol thalai roiyé, héçe militari de asé ebbare thíkiyóre háwai hámela bumbari ókkol goijjé en hoór. Te bumbari goijjé de héçe de asé becá beci Mog ókkol mori giyé goi, Mog bagi ókkol moijjé, ar becá beci duk faiyé de héndilla asé buli ore zana giyé en hoi leikké ba. Te héndilla hámela de asé, Maundor uttore goto giyé de 12 tarík, 13 tarík, 14 tarík, 15 tarík, 16 tarík foijjonto, aijja foijjonto. Fottí dine daily militari hókumote de asé Mog bagir adda adda zeçé Mog bagi ókkol de asé dóriye, héçe héçe de asé bumbari ókkol goijjé, hor gorónor zoriya, bumbari gorónor zoriya Mog bagi ókkol thal gorí moijjé, ar becá beci Mog ókkol duk faiyé de asé, ar Mog bagi loi zin tatalukot goré de asé, decóitta ókkol asé, hítara yó moijjé de adde duk faiyé de asé, en hoódde. Mog bagir cami cagiri goré de ítara ari. Te moijjé de asé, duk faiyé de asé, en hoór. Tóile buzá zadde, yar age yó onoráre hoóilam, yián to hoddinot de, goto giyé de 12 tarík lóti, rati rong óite cúru gorí, zaga bo zaga, Kiyautok, Kepru, endilla de asé, Pokto, are endilla zaga bo zaga, er nam hoiyé ya. Kepru, Kiyauto, Pokto, endilla, endilla zaga, ze zaga bo zaga, militari de asé, goto giyé de 12 tarík, 13 tarík, 14 tarík, 15 tarík, 16 tarík foijjonto, aijja foijjonto. Endilla militari bumbari ókkol gorér. Mog zeçé zeçé thala zeçé Mog bagi ókkol eçé eçé maredde. Te eçé becá beci Mog ókkol moijjé en hoór. Ar becá beci duk faiyé de asé. Ar ziíne Mog bagi loi tatalukot goré de endilla yó manúic de asé, moijjé de adde duk faiyé de asé, en hoódde. Tar mani, yar age hoóilam bar mor bái, en hás gorí Rohingya ókkol, kemor maze asé Rohingya maa boin ar baf báin ókkol. Onoráre bóut dhoilla, bóut dhoilla héçe zaiyóre alu ókkol dibo, bóut dhoilla lalsi ókkol dibo. Thiañ foicá deháiyóre, endilla uddá onoráre goríbo de asé. Bangladecor hókumotor uddá hátot loi. Ei Rohingyar fuaindóre de asé, ítara loiyóre ó Mog bagire dibolla saádde. Mog bagi loi ítara Mog bagiye Rohingyar hók doggói no doggói. Ítara Mog bagir fúañti miliyóre de asé, Rohingyar fuaindóre beci thiañ hamaito saádde. Ziíne gorér ítara ehóno Arkanor zominor nationality nai, ehón age accíl Rohingya nam, buijjó né? Ítara bar muluk loi zaiyóre settle ói giyói, ze zeçé giyé settle ói giyói. Onora tahkik gorí sai faribá, hotá hoiddé. Manúic ziíne kembottú Rohingyar fuaindóre loiyóre de asé Mog bagire beci to sar, ar baró. Yar age undi deikké onora hoilla hálot goijjé Mog bagi ókkolore. Te ehóno abbar ziín de asé, eçé kemor maze zaiyóre de asé, sur gorí, mur gorí, mitin fitin goríyóre de asé, eçé de asé kissú maincóre zimmadari di, thiañ di, foicá di kini, Rohingyar fuaindóre abbar loiyóre Mog bagire dibolla saádde. Ó Rohingyar maa boin baf báin ókkol, ó Rohingyar nojuwan ókkol. Ei ganda cokkoror maze ar no aiccó, onora nizor sóge só. Nizor sóge só, militari hókumote hoi diye, hoi diye yar age, añí onorare torjoma gorí diya asé. Mogor solam tali zobane, tali zobano, tuáñrare piyali zoba banaiyum. Piyali zoba banaiyum, tuáñrare sai sai gorí felaiyum mari mari. Militari hókumote hoiye de iín ya gorédde. Buijjó né? Tumiya nai nam de asé, tumiya nai, tumiya nai, tor nam, tumiya nai no, tore añára tuammo biye nai gorí felaiyum. Tuammo biye nai mane dai uddá no faribi tui. Dai no faros fan gorí felaiyum añára. Hín militari hókumote ya gorí de sinare hát tule bazi ókkol, buijjó né? Tetela nizor koumore hoidde, onora e Rohingyar hodún murubbi de asé, ziíne aijja beci deri óite Rohingyare beci kini háiye, foila cúrur maze ítara Arkanor zominor Rohingya no. Ende Rohingya halas, thík asé. Hín Arkanor zominor asóli nosóli Rohingya no. Ítara baár kúle zai settle ói giyói. Accíl de age Rohingya. Ehón Rohingya nái. Ítarattú ki lage diya hoi fare né? Ítara oinno zagar maze settle óiye hísabe Arkanor maze ítarare mace zodi million million dollar dibo hoile de no zaibo. Ekkán ham goríbo ítara, Rohingya koumore bula baikká mari, ítarattú dollar de euro lage de. Dec ziínor maze ítara settle óiye, hé ítarattú honó ham nái ar. Koumore beci ítara, héçe ítara fuainzaindor mustakbolore baron. Hotá buzón né? Te inde fottí din hoiyé de hotá, ehón tará ín honó onora no hoibó. Ítarattú thiañ lage de, dollar lage de, euro lage de. Rohingyar fuaindore age beci, kissú military, kissú Mog bagire, uggúa fuain asé né só. Saf gorí mari félaiye. Te ehóno abbaró Mog bagire diyóre de asé, óde óde military hókumotor bar Mog bagi ókkolor adár banai fela saá de. Buijjó né, ín honó Rohingya ehón nái, ín Rohingya kuwá ladde Rohingya. Ín honó Arkanor zominor maze ítara azad óile de Arkan, azad óile de Arkanor zominot no zaibo bazi ókkol, buijjó né. Te hotá hoitám saidde Rohingya maa boin baf bóin ókkol zará refugee camp or maze asó, onorar uore target, onorare target kiyólla, ítara onorare target goríyore bar bar e camp or maze zaiyóre de asé, e bula baikká di Rohingyar fuaindore beci bela saá de. Yar age deikká onora. Añí hoiddin biccác no zaiyó. Camp ottú yar age loi zaiyóre Mog bagire beci de fuain ókkol. Onora eçe hozon zane basi aiccé de asé. Ítarattú fusár gorí só. Ítarattú onora nize bane fusár gorí só. Buijjó né? Hoidde mor Rohingya maa boin baf bóin ókkol, murubbi buliyóre híbaye Rohingyar koumor lá buli asé, bála no goródde óile, Rohingya koumor bála ekkán, mani, azadi no saádde óile, ítarar hotá kiyólla fúintam? Ítarar cokkor maze aitám kiyólla? Ítara de ehón Rohingya nái. Hé, hoibó ítara añára Rohingya, tuáñra laán gorí de, lekin ítara Rohingya nái hoidde. Ítara baár decor maze settle ói giyói bazi ókkol. Ítarattú bana ekkán zinis lage de thiañ, dollar ar de euro. Arkan no lar, Rohingya no lar, kiccú no lar, ítara decor maze giyé settle. Hotá buijjó né? Ítarattú bana Rohingyar becibar kiyal. Yar age beci yó sobut dehá foredde óile, Mog bagire beci de deikká onora, military beci deikká onora, Mondor hái maze zaiyóre, hás gorí Mondor maze zaiyóre, military fúañti tará de asé, añára Mog bagire maijjum buli hoi zai, hé, héçe de asé, akéri zetar maze military de giyói ítara, military hín de kissú ate ugaire loiyóre bade de asé, Rohingya hodún de idúa, ítarar fúañti de asé, dhair fúañti de asé, de idé héçe, doriyar hañsar maze zaiyóre zin deikká onora ya Mog bagi drone loi maijjé de, Mondor hári maijjé, tokriban 2000 inti falla. 200 250 Rohingyar maiyafuain mottún gura fuain mari félaiye de. Héçe Mog bagir fúañti ya Rohingya dar goi din fúañti, ó Mondorttú military de hísabe, Rohingyar de asé RSO FRSO hoddé dhahaiti na. Ítarar fúañti dar goi de. Dar goi de héçe thali hínottú asé Mog bagire guli salaiye. Hín Mog bagir hóbor uçí aiccé. Añí onorare hoilam. Tarjuma gorí dilam. Kainsu kai nize bade hoiye. Hé dhalottú Mog bagir uore guli fire goijjé de tolla, ítara héçe fire goijjé de. Hotá buijjó né? Tóile iya deikká onora. Ín honó Rohingyalla ham gorá zone kiccú no. Tará hoddé moksod ola giyé, moksod hásil óiye de aiccé. Koumor uggwá mone zengori óibo, tarár moksod gini hásil óiye. Iya yó mumkin de asé Rohingyar fuaindore besiyóre ítara thiañ hoito saádde bazi ókkol. Cokkori mane no aiccó. Cokkori mane no aiccó bazi ókkol. Onora añárare hono dehái diya no fare, añárattú ki goille zan basibo de. Fiça hái de ttu keén goille zan basibo de, mani fiça no hái faijjum de. Keén gorí añárattú fiçare ka gora foribo de. Ín onora añára bekkúne zani. Buijjó né? Torika híbar uore aiyé. Ar oinno nize basi fari ze, ar nizor maa boinore basi faijjum de, torika híbar uore aiyé. Ziba Allah taala nobi hoi giyé goijjé. Añára musolman hísabe añárattú yián gorí za foribo. Hotá eddur. Buijjó né mor bái? Allah bekkúnore buzíyore hók uore aiyóre ham goríbolla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.